gitondo. Haleluya. Ubwiza bw'Imana shengero bube kuri twebwe muri kino gitondo. Amen. Bwira uwo muri kumwe utumugisha w'Imana we kuri wewe. Umugisha w'Imana ube ku bashitsi, ube ku ishengero, ube kuri twebwe twese turi muri kino kibanza. Amen. Try to explain for them. Try. Numva dufise umunezero kuko siwe watumye wikura mu gitanda. Imana yabanye nawe nk'uko yabanye nanjye, iratuvyura tuza ngaha imbere yayo. Amashi menshi ku Mana. Nta na kimwe wahaye Imana canke jewe nayiraye kugira ngo mbe navuye muri ca gitanda. Haleluya. Haleluya. Bene data, hariho byinshi bitwereka yuko Imana iri kumwe natwe. Navyo ushobora wowe kwizura itashatse kukuvyura. Haleluya. Hari icyo wowe wahaye Imana kugira ngo ube washitse ngaha. Hari icyo wahaye Imana. Reka dushimire Imana kwidukunda. Icya mbere dukwiye gushimira Imana ni uko yatuduye turi mu mahoro. Haleluya. Haleluya. Ibindi byose ni ibyitwongera, ariko icya mbere dusaba Imana ni ubuzima. Turi kumwe gashenge? Turi kumwe gashenge? Nizeye yuko muzi ko Imana itagukundiye ntaho ntiwoshika ngaha. Ivyo murabizi. Mu byo nshimira rero Imana bya mbere ni ukuba nyiri mu buzima. Amashi menshi ku Mana. Amashi menshi ku Mana. Niruwo muri kumwe uti turi bake neza. Niruwo muri kumwe uti turi bake beza. None Imana. None guheza jewe sinzi ko murabibona, jewe korale iri kuyaririmba nkabona irimo umwuka ndaryoherwa kurusha ibindi. Korale muri bake beza, ariko tuguma dusenga dusaba Imana ko muba benshi mugabo